Keunapa watée keunong pribadi, teupeh kanot bu, ibeudôh duek iseueb lôn? Ipat di Banda Aceh ipeugét konser ubé raya teupeh ngon agama, soe na beudôh? Soe na beudôh? Ho kah bansa lôn, ho kah tokoh-tokoh Aceh? Apakah kalian tidak nampak bahwa itu adalah kemungkaran? Mandum seungab karena teupeh ngon agama, tapi teupeh kanot bu, ka beudôh duek ka teunak lôn. Hana meudaleh, ta-eu lom ukeue nyoe kon hana, na lom, na lom di Aceh. Teunang. Na nyang kheun bak komentar, nyan hana beuet teungku nyan. Idroen nyang na beuet pih hana ulée. Hana meudeh kamoe berjuang turun untuk menyampaikan kebaikan supaya tertolak keburukan dan kemungkaran di media sosial. Sementara dalam dunia nyata meusidroe hana soe beudôh. Dak meuta-beudôh keudeh teungku meutuah. Hah? Tacok talakée pinjam panggong siat, tapeugét panggong keu panggong zikir, tameudoa keupada gurée-gurée.